matukũ 24 mwei wa mbee 2020. Na ĩndĩ nĩ ĩsaa ya katatũ ya kĩlungu kya Masanja na Athiani. Kĩla Friday wĩthaa nĩ ĩsaa ya kĩkalo kĩthũkũmanĩ. Nyie nĩtwa Bonaventure Mutinda Mbete Boni, nĩ na atumĩa enzangu ma kĩkalo, Tony Mwendwa na Jarvis Kĩmũyũ wa Nzioka. Nĩkwatie mwamũka nesa atumĩa. Ĩĩ, tiamũka nesa mũndũ wĩ Mboni. No wengomakia. Nyie nĩ sawa sawa. Andũ ndiasya watia meo aseo. Naseo. Natio maumo ngalĩnĩ. Ndeleva wasyokethya. Ĩĩ. Angĩ ndiamatio taoni omathiũkĩte. Okay. Angĩ ndisi kũla mendete ngalĩnĩ. Magalĩnĩ atio amwe. Kotwithya mũndũ ndendoweta. Ũsũngĩa ĩkũlyo thĩle ũtenakũlya. My friend. My friend. President Uhuru is married to Margaret. Okay, sawa sawa. Nĩkwatende bwa mũkonesa. Na ti ĩvinda ĩngĩ ya kĩkalo kĩthũkũmanĩ. Vala ĩndĩ twĩthĩaa tu yalanio mesanĩ amwe ma maũndũ ala ĩndĩ mekĩkie wikinĩ, kana maende na kwĩka, lakini ĩndĩ ma interest kana ma vata mũno. Kwitũ ithyĩ ta, kana kwa ene nthĩ, na mũno mũno ĩndĩ ala meũkonia maũndũ ma mwene nthĩ. Na o kwambĩĩa, o kwa mĩtũkĩ nĩkwatia ũndũ ũmwe yu, ũla maybe wĩthĩĩtwe ũteũnengwa ũito ũla waĩlĩte ũnengwa. Nĩ issue ĩno ya locust, ya ngie. Nũlilikana press conference ya mbee ya ũla waĩ minister, kana ona aĩ minister wa nĩma, Mwangi Kiunjuri, aineenea issue ĩno ya ngie kana ya locust. Wĩsĩ, aisye wamĩona, kuna visa ũtũtũmĩe, na generally katika mitandao ya Kenya, ma create joke out of it, kana mambĩa ũseũvya joke kwa Kĩkamba ĩkyaũ? Njoki. Eh? Njoki. Mathekanya. Mathekanya. Ĩĩ. Makakũna visa, makasya twatũmĩa Kiunjuri atũtavye kana ĩno nĩ ngie. Na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na twambĩĩie kwĩw'a siwetelwa Mandera, twĩw'a syavika Isiolo, twĩw'a syavika Meru. Kyumwa kĩĩ nĩtwĩwie syawetelwa Ũkamba, kũya ngalĩko sya Sikuru, iyo kũikya twĩw'a nĩsyavika Mwingi Central. Kwona nĩ ũndũ siendee na kũnyaĩĩka. Lakini ĩkũlyo yĩla ĩnene labda yu twaĩle kwĩthĩa tũyĩkũlya, na nĩvo ngwenda twambĩlĩĩle. Tũisyoke ĩtina, kana mũvĩa wa Food and Agriculture Organization, kana FAO, nĩwaumĩtye ũkany'o wa kũka kwa ngie ithi, na ila twĩsĩ kana nĩ destructive, kana nĩsyanangaa, syamina ũlika vandũ syĩle ũya vakatiwa vatw'ĩke ng'alata. Ĩkũlyo ya mbee maybe ĩla twaĩle kwĩkũlya nĩ serikali nĩnadilie na nyamũ ii, kana nĩyendee na kũthĩnĩkĩa nyamũ ithi ũndũ vaĩlĩte? Kyambĩa na Tony. Eka nambĩlĩlye vaasa, na nĩsomina na ĩkũlyo yaku. Number one, ngie ti ũndũ mweũ Ũkamba. Specifically Ũkamba and in general Kenya. Wasyoka ĩtina nũkwĩthĩa vena ĩla Ũkambanĩ ĩtawa myaka ya ngie, kana mwaka wa ngie. Kuma 1890 kĩndũ, vaa 1927, 26 vandũ vau, wambatangĩte 1950 kĩndũ, ũke around 70, vaa 80 kĩndũ vile vile. Kwaaĩtha na ngie myaka ĩsu yonthe. No kwĩthwa in the last, mbee wa myaka 30 kwĩla ĩtha na ngie Ũkambanĩ. Ĩĩ. Na ndiasya kana ngie ti ũndũ mweũ, nĩnaneena na mũtumĩa ũmwe wĩthĩawa lecturer kũya South Eastern Kenya University. Na nangelesya nambĩa ngie nĩsyĩsĩkĩe kũla ilekealya matumbĩ. Food and Agriculture Authority nĩyanenganie warning yaasya, kwĩanana na cyclone ilĩ, ala matulumo mookanĩtye ũkanganĩ mwei wa katano na mweinĩ wa 10 mwakanĩ wa 2018, nĩvatonyeka East Africa yonthe ĩketha na ngie. Malecturer asu ma Department ya Agriculture masya kũna mo manengana warning. Maasya serikali yalea kwĩyũmbany'a tũkethwa na ngie na ikaete wanangĩko. Unfortunately, ithyĩ ta nthĩ tũnengawa warning na tũyekevĩte. Kĩla twewa tũikeke nĩkyo twĩkaa, na kĩla twewa twĩke nĩkyo tũtekaa. So serikali ndyaosa any action ya kũkitana na ngie ithi. Na ngie nĩsyĩsĩkĩe kũla ilekealya matumbĩ. Ti kĩndũ kĩutani kyũkie ou from nowhere. Na matumbĩ aa mamina ũlekw'a mekalaa kĩthangathĩnĩ syumwa ta ilĩ. Mekala syumwa ta ilĩ maivika stage yĩtawa nymph. Kala kate mathũũ katatonya kũũlũka. Ndoloto, stage ĩsu ya ndoloto, kaivika stage ya ndoloto, kanĩmĩte ũu. Na keikala stage-inĩ ya ndoloto kwa ilungu ya katĩ wa mwei ũmwe na maximum ya myei ĩlĩ. Na ĩndĩ kayambĩa ũmesya mathwau, kuma vu yu keithwa katonya kũũlũka. Na maturity cycle yambĩĩa ya ũima wako, ĩendeea, ĩendeea, ĩendeea. For the next myei kauta, probably ĩlĩ, kai mature. Totally kaitha ka mature. So yu kĩla tũendee na kwona nĩ ngie ila mature kana nima. And that tells you nĩtũtonya kwĩthwa na cycle ĩngĩ ya ngie syũlekya matumbĩ, kana syĩkwambĩĩa kũkĩla ĩngĩ nthĩnĩ wa myei ĩna yũkĩte. In fact, eka ithi yu twĩ nasyo siendee. Ndeũkũtila. Update ya mĩtũkĩ ĩla Foma ĩle kumya ti matukũ 20 wa kena ta? Friday, Chumanĩ ũkĩ? No, Chumanĩ kĩtiwa? Wa kwambĩlĩlya. Wa kwambĩlĩlya. Foma sya ila syĩ Kenya yu nĩ immature na maturing swarms. Yes. Siendee na kuima. Siendee na kuima. Ĩĩ. Na masya in the next 5 months, kana katika myei ĩtano kuma yu, nitonya multiply. Ĩĩ. Kũndũ 500. Yes. Ĩtha twĩ na swarm ya 1 million. In the next 5 months, multiply by 500. Syĩtha 500 million. Syĩtha 500 million. So, twasyoka ĩtina, yu kĩ serikali yendeeye kya kũvuva ngie ndawa. Ndĩsĩ kana ndio tũnavika vu. Lakini twaisisya, vai matambya serikali ĩthĩtwe yosa. Kĩla kyatumie Akenya mambĩĩa kũ make jokes out of ngewa ya Kiunjuri ya kũmea makũne visa. Nĩ kũna visa, nĩtũme ndesĩ wĩkala nthĩ ũsisye ngie siana ata nĩ kenda wĩsũvĩkĩa visa yakwa na wĩsomana, na by the time mwĩse kũka kwakwa, mwĩtha syĩtha syanangĩte lĩu. Kelĩ, no nĩkũne visa na ĩyũngũa. Negative ile ya kuma. Ile ya kuma. Na yu itwĩka nĩ ũthambia. Etha nũlilikana twakũnaa visa ano yetela syumwa ilĩ. Now, syumwa isu ilĩ ona kũtwĩka tisyo tũkwetela. Syumwa isu ilĩ by the time tisũvĩkĩwa ithyĩ Mokambanĩ kana makesyo kĩla numĩte twonie ngie syĩtha syĩna wanangĩko mũnene mũno. Tũke vaa va mistake ĩngĩ yu yĩthĩtwe yĩkĩka. Na Kiunjuri anesye kuma ministry-inĩ vate any action ya kũvuva ngie ndawa methĩtwe mayĩka. Tũke yu action-inĩ ya kũivuva ndawa. Ĩla, for example, wakũnanga. Ketha ve kakikei vaa vakuvĩ, ka insect, kasũni, ngũkũ, or whatever, nĩkaũlũka kai. Nĩkaũlũka kai. So, compare kelele ũ na kelele wa ndeke. So, by the time ndeke ĩno nĩũkevuvĩte yũkovikĩa ngie, nĩsyũlũkile syaenda. So, ndawa ĩno yĩthĩtwe ĩvalũka mũthanganĩ, ndĩthĩtwe ĩvikĩa ngie. Na ĩtha nĩkũvikĩa nĩ tũnini. Na ĩtha nĩũvikĩa nĩ tũnini. And that is the reason wĩthĩtwe ũtekwona visa mbingĩ mitandaonĩ sya ngie. Ngw'ũ. Ngw'ũ. That is one. Number two, serikali yĩvuva ndawa, it is okay nĩvuve, lakini yĩvuva ndawa at the wrong time. The right time kana ĩvindanĩ ĩla yaĩlĩte ya kũvuva ngie ndawa, nĩ ĩla syaĩ stage-inĩ ya ndoloto, stage ya nymph, ĩla katatonya kũũlũka. Yĩu nĩyo yaĩ the best time ya kũvuva ndawa. Otherwise, kĩĩ twendeesye nĩ kĩla asũngũ metaa exercise in futility. Paa twendeeie na ũkama nthenge. Yeah, kĩla kĩvaa kĩendeew'e nĩ silikalĩ, ndĩkwona kana nĩ mwolooto ũla waĩle kwĩtha wosetwe yu. Ĩla twĩthĩawa na mĩvĩa ya kwĩka ũkunĩkĩli, nĩ kenda ĩkaumya maũkany'o. Silikalĩ yose matambya ala maĩlĩte. Yĩnengawa wĩa ũsu nĩ kenda kwĩthĩa mawathavu kana maũthũku ta aya maendee na ũkũsĩwa isionĩ kĩvathũkany'o ma ngie, na maũndũ maingĩ maendee na ũkĩtĩka nĩmasiĩĩwa. Kĩtumi nĩkĩ? Ndonya kwĩanany'a ngie ithi na mũvĩa wa mawĩthyũlũlũko mũthenyanĩ wa yĩumisye ũkany'o wa mbua yũkĩte. Na wĩsa kwona mayambĩĩa kwosa ĩtambya ĩla maũndũ aa makĩtĩka. Na kavindanĩ ka ũkwona ingĩ siendee na ũvuvwa ndawa. Lilikana kana kĩsionĩ kĩla ingie syũvua ndawa, peo na nyamũ ingĩ sio isionĩ isu. Tũmĩndũ tũngĩ twa vata ta nzũkĩ. Ta nzũkĩ, bado kwĩo na masũni, kwĩo syĩndũ ingĩ syĩ nthĩnĩ wa ithekani isu. Yo ndawa ĩno nĩyĩkĩtwe ũkunĩkĩli ũkethĩa yĩũwaa kamũtutu kekoka? Anisa nĩ aiye. Kĩndũ kya kelĩ, kũla ivuvĩtwe, twinesa kwona visa ĩmwe ĩkunĩtwe ĩkewa, ii nĩ ivuviwe na syakw'a. Tũketa ũketa kwĩwa nĩsyavika vana, kũikweta ũketa ũvuvwa ikewa nĩsyathi. Kũu kĩla kĩendeewe silikalĩ nĩona no wanango wa mbesa sya ene nthĩ, na kũkĩtaa kwetela kĩndũ kyũke, nĩ kenda mosa atũa. Kũu nĩkwatya ve na vata wa, etha nĩ mũvĩa wa nĩma wa nthĩ ya Kenya. Etha ve ũkany'o waumw'a, tũsũmĩtwe nĩ FAO, makewa ngie nĩsyĩkũka. Makosaa matambya na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Syĩndũ ii tũtonya kũisiĩĩa ata? No tondũ ũkwona ta myako yĩendee na kwakwa. Ũkona vaumwa ũkany'o kwĩwa nyũmba ĩya yakĩtwe naĩ, na yĩseĩw'a ithi kwakwa yĩithi ũthela. Na ĩtĩsa ũtuũka. Ĩla yĩsa ũtuũka, nĩw'o ũkwona ũla ũkwatie mũvĩa ũsu isemba akambĩa kwasya ti ũmbũa ngaithi. Aya, nũkwona issue ya maũndũ ma ũsangili. Ũkew'a vaa nĩ tũtonya kwĩka ata, tũtonya ũvithũkĩwa. Maovisa ala makonetwe maũndũnĩ asu mayũka maitavw'a, lakini mayema kwosa ĩtambya. Nĩ asya ata? Nĩ asa ve na maovisa me nthĩnĩ wa mĩvĩa kĩvathũkany'o ya silikalĩ matethĩĩtwe maithũkũma wĩa woo ũndũ vaĩlĩte. Ũtakethĩa nĩmoosie ũkany'o ũũ, ngie ũtĩthakĩta kyenthe na kwananga malĩ ya ene nthĩ. Yu na concern ĩla ĩngĩ yĩvo, kana wia ũla ũngĩ wĩvo. Ndĩsĩ kana bwana nthe nũtavĩtw'e, ndawa ĩno nũndũ nĩ concern yumĩlile. Ndawa ĩno serikali ĩkũvuva na ndeke. Nĩsĩ no ĩkũvalũka kũndũ kwĩ kĩw'ũ. Ĩĩ. Kĩw'ũ kĩũnyuwa no andũ, kĩw'ũ kĩũnyuwa no indo. Ĩĩ. Nĩ kũvalũka o lĩunĩ, ũla wĩ mĩũndanĩ. Yes. Ene nthĩ meũthi o makatũla mbemba, makathi makovo nyũnyi etha syovo na kĩla kĩngĩ. Mwene nthĩ no prepare twakatavw'a ĩ ndawa ĩno tũũvuva nyamũ ithi. Either thĩna ũthũo fulani kwaku ta mwene nthĩ. Ĩĩ. Kana twamina ũvuva. Itha kwa ngelekany'o ta ene nthĩ ala me isionĩ sya Mwambiũ, Mũnyombũni, Waita. Mũnyombũni, Waita, kũla syũvuvawa mũthenyanĩ, I think we oneso. Nũno ũtavĩtw'e akewa ĩ, twamina ũvuva. Ndawa ĩno nĩtonya kũthũa either wathi mũũndanĩ kũtũla mbembe ĩno immediately, kana wathi kwova nyũnyi etha wĩna nyũnyi syĩ mũũndanĩ, kana o mboka ila ingĩ. Nũndũ ndwĩsĩ ĩvalũkĩla kĩ, nũndũ etha yĩvua kuma kĩsevenĩ. Ĩĩ. Ndwĩsĩ ĩvalũkĩla kĩ. Yes. Nĩtonya ũlika kĩw'ũnĩ kĩla andũ meũnywa, nĩtonya o kũlika lĩunĩ ũla andũ meũya. Kana ĩketĩkĩa o ene nthĩ. Kana ĩketĩkĩa o ene nthĩ. Ĩĩ. Labda mwene nthĩ nĩũmbanĩtw'e akewa, wona ndeke yoka ũvuva, amba yũmina mĩthenya yĩana ũndũ ũna. Ũndũ wendaa either Agrovet, ũkawa ndawa wendete ũtonya ng'ombe yaku, ũkewa wamina ũtonya ng'ombe ĩno, mina mĩthenya ĩna kana ĩtatũ ũtakama kana ũtanywa yĩia yĩu. Wamina ũvuva mboka ĩno yaku ndawa ĩno, amba ũmina kyumwa. Nũndũ ndawa ĩno labda nĩyĩkalaa mũno na syĩndũ sya mũno. Kũu ũtĩthĩa ve ona mũisyo ũngĩ bado wĩvo. Ĩĩ. Wa ene nthĩ. Na ũkũsyoka ũthũa ũima woo wa mwĩĩ no ndawa ĩno ĩkũvuvwa inyamũ ithi. Na ve cases isu, ve case isu ya, twĩnesa kwona imwe itũmĩtwe vandũ ikw'ĩte. Nĩnaneenaa na mũtaalamu ũmwe wa maũndũ aa. Nũndũ ũnaeleasya nĩ kana syavuvwa yu. Ĩĩ. Ikusa immediately. Ĩĩ. Yamba ũtw'ĩka dormant, ũkethĩa no ta yatũndwa. Ĩĩ. Ona wĩthĩe yĩũlũka, na yĩitha. Ũtĩthĩa wĩthĩile vu, lakini yetelete kũkw'a. Ĩĩ, kĩkw'ũ kya kavola. Yetelete kĩkw'ũ kya kavola. Na still on the same. Mũthenyanĩ wa, I think nĩ so, nanena na deputy governor wa kaunti ya Kitui, Doctor Wathe Nzau, ũla nĩwe watongoesye delegation ya kaunti ya Kitui kũthi ũthũkũmana na ala meũvuva. Ambea yuki, mũthenya wa mbee ũla maendete ũvuva, mayaavuva. Nĩkĩ? Methĩie syamũkie na syathama. Ĩĩ. Na ũnewie mwene nthĩ ayelesya asya sya ũlũkũu. Ĩĩ. Syambũthi ta kilomita 30. 30. Ĩĩ. Kũu nĩ wonany'o wa kana kwĩsa ũdeal nasyo kwa nzĩa ĩsu yu serikali ĩkũdeal nasyo, vena vinya mũnene mũno. Bonaventure, FAO ĩla yanenganie warning, nĩyanenganie measures, mitigation measures na ĩũlũ wa kĩla kyaĩlĩte kwĩkwa. Na for the longest time, FAO yĩthĩĩtwe, ĩno nĩ Food and Agriculture Authority, yĩthĩĩtwe ĩyĩelesya andũ ĩũlũ wa kũminimize ũtũmĩki wa pesticide kana kũola ndawa sya kũvuva tũmĩtutu. Nũndũ wa kwĩthĩwa Oyuyu ũkakũlya ĩla nĩkwĩtwa Desert Locust Pest, Locust Control, whatever management team ĩla ina county government, national government na professionals. Ũkakũlya kana already nĩmekie environmental impact studies ĩũlũ wa pesticide ila siũtũmĩka. Ndikwatya kana no yĩthe yĩvo. Nũndũ number one, Kenya ndeyũmbanĩtye, ndyaĩ prepared ũndũ vaĩlĩte ĩũlũ wa ngewa ĩno ya ngie. Number two, ĩsu ti kũmaanisha kana ve lack of information ĩũlũ wa maũthũo ala meũkwatĩkana kwa environment, kwa andũ, kwa nyũnyi, kwa nyamũ, kwa mĩtĩ, na tũmĩtutu tũla tũngĩ twa maana. Nĩkĩasya nĩasya ti lack of information nũndũ wa kwĩthwa twĩna ataalamu me maũndũnĩ ma ũĩmi, twĩna andũ mekĩte research sya desert locust university-inĩ sitũ sya Kenya. But mo nĩ incorporated nthĩnĩ wa kĩ, na etha nĩ incorporated, kĩla mananenganie kana meũnengana ĩũlũ wa maũthũo nĩ incorporated kana nĩkĩsyaĩtw'e as well. Ndiĩkwatya. So, twĩna maũthũo na twĩna information. Maandĩko maasya andũ makwa mea nĩ kũkosa ũmanyi. Nĩ kũkosa ũmanyi. Na literally kwa kũũ nĩkwatya kwĩtha kwĩ kwa andũ kũthela thayũ. Nĩ nzaa. Eka nzaa, of course, nzaa, na maũthũo ala angĩ metha makwatĩkana kwa environment kumanwa na ndawa ĩno. Waenda mũũndanĩ wavuva sukuma, ketha waĩma sukuma, nĩwĩthĩawa wĩsĩ wĩna mĩthenya ĩna, kana ĩlĩ, kana whatever the period, ũtova sukuma isu. Maembe the same. Matunda, you know, chochote kĩla ũvuva ndawa, ona ng'ombe ve ndawa ũvuvaa, ũkethĩa nĩwĩtwe mĩthenya ĩlĩ kana ĩtatũ ndũkakame. Lakini oyu twĩsĩ, na tũũtavw'a anything. Andũ asu aweta ma Mwambiũ, ma Mũnyũmbũnĩ, ma Waita, vai kĩndũ manatavw'a nĩ anybody ĩũlũ wa kĩ kya ngie. Na kwoou ũmũnthĩ me mũũndanĩ, mayova nyũnyi, mayova nthoko, maitũla mbemba. Maitũla mbemba, maitwe matunda, maende maye matunda o ala, maembe ala, mboso ila, okay, mboso nĩ mbumu, mbemba ila syĩ kuma mĩũndanĩ syĩ na ndawa ĩsu. So to expect twĩthe na maũthũo kwa ũima wa andũ as a result ya ndawa ĩno. Na ti andũ peke yake. For your information, ndisi kana nũnonete livoti ĩngĩ last year yasasya twaelea kũola ũtũmĩki wa ndawa kana pesticides, nzũkĩ nĩũthela. Specifically the African bee, ĩla yokĩwa nzũkĩ. Ĩla yokĩwa nzũkĩ. Nĩũthela.